Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaasoqalissagaluarpat akoorutissanut kemikaalianut seernartulinnik kinitsiveqarnissaq pilersaarutaavoq. Tamanna isumassarsiatsialaasoq aatsitassanut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Pitsaaqutissaa ila una suliffeqarfiit amerlanerusut pilersinneqassapput. Kommunimut aprilip arfernanni qinersisoqalerpat ileqquusoq malillugu ilagiit sinniisaanut aamma qinersisoqassaaq. Tamanna pillugu Qanoruup naalernerani aamma tusagaqassaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsisarnerit Kujataani februaarip aallartinnerani aallartittussat unikaallatsinneqartariaqartut Siumup politikkikkut siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Aatsitassarsiornissamut pilersaarut immikkuullareqimmat inuiaqatigiinnilu avissaartuutitsimmat inuiaqatigiit isumaanik naaperiaatitsineq Vivian Motzfeldtip piffissanngorsoraa. Siumup siulersuisuuneri naalakkersuisullu Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit assigiinngitsunik isummersorput. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsisarnerit unikaallatsinneqartariaqartut. Tamassa. Siumup politikkikkut siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt naaperiaanertut taasaminik tusagassiutitigut nalunaaruteqarluni isummersorpoq. Isumaqarpunga piffissaq una nunarsuarmi nualluussuup covid-19-ip atuunnerani nunatsinnilu katersuussinnaasut killilersorneqarneranni unikaallalaartariaqartugut, tamattami soqutigisaqaarput aalajangikkani taamak annertutigisuni inuunermullu allanngortitsilluinnartussamut oqassinneqartutut misigisimannginnissaq. Kuannersuit pillugit tusarniaanerit tutsuiginartuussappata aningaasarsiornikkut politikkikkullu soqutigisallit paasititsiniaasariaqanngitsut Siumup politikkikkut siulittaasup tullia aamma isumaqarpoq. Qulequttami taamak annertutigisumi akerleriinnerillu avissaartuuffiusut taamak annertutigitillugit nutaanik ujartuisariaqarpugut, inuiaat taamak ikitsigaluta ataatsimuussuseqarnermik misigissuseq innarlitsaalisassatsinni pingaarnerpaajuvoq. Taamaammat nalunaarut una qanoq ililluta alloriaqqinnissatsinnik neriuppunga isummat avissimasut katersuuffissaqarnissaannut naaperiaasinnaanermullu aqqutissiuusseqataasinnaasoq. Inuussutissarsiornermut Naalakkersuisut Greenland Mineralsillu Kuannersuarni pilersaarutit pillugit Kujataani tusarniaallutik ataatsimiititseqattaarnissamut pilersaarutaat kinguarteqqullugit arlallit oqariartuuteqareerput. Siullermik Inuit Ataqatigiit tamatuma kingorna Narsami peqatigiiffik Uraninaamik Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsi tamarmiusoq kinguartitsisoqarnissaanik piumasaqaateqarput. Naalakkersuisut Kujataani innuttaasunik sapaatip akunnera tulliani ataatsimiititseqattaalereermata qanoq iliorniarnersoq apersorusullugu Siumumi politikkikkut siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt apersorusukkaluarparput ullumili iluatsinnagu. Siumup siulittaasua Erik Jensen apersorusukkaluarputtaaq iluatsinnaguli. Qulequtarisatsinnullu saasaagut. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaasoqalissagaluarpat akoorutissat kemikaalianut seernartulimmik kinitsiveqarnissaq pilersaarutaavoq. Tamanna isumassarsiatsialaasoq aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Kuannersuit Narsamiit 7,5 kilometerinik ungasitsigisumiittoq 700 meterinik qutsitsigisumiippoq. Aatsitassat qaqutigoortut maanngaanniit assartornissaasa tunisassiarinissaasalu ajornannginnerulernissaat anguniarlugu Greenland Minerals seernartulinnik kinitsivinnik piiaaffissap eqqaani marlunnik sanaartorusuppoq. Kinitsiviit marluk malmimik 3 million tonsit missaannik oqimaassuseqartumik aatsitassarsiorfimmit ukiut tamaasa piiarneqartussaasangatinneqartumik suliaqarnermut atorneqartassapput. Atortorissaarutit taakku Akuerutissat kemikaaliat 300 tonsit tungaanoortut ukiut tamaasa atortassavaat. Aatsitassat suliarineqarnerisa annerpaartaat nunatsinniinissaat Naalakkersuisut kissaatigaat. Taamaammallu inuussutissarsiornermut aatsitassanullu naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip aatsitassanik seernartulinnik kinitsiviit nunatsinniinissaat isumassarsiatsialaasoraa. Pitsaaqutissaa ila una suliffeqarfiit amerlanerusut pilersinneqassapput. Nalittorsaaneq nunap iluani ingerlanneqassasoq nunap avataaniunngitsorlu, tassa imaappoq aamma aningaasatigut isumaqartussaapput. Taamaammat sunniutissaqarpoq pitsaasumik soorunami aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu. Aatsaalli inatsisit malillugit suliarineqarsinnaappat aatsitassanut naalakkersuisup taperserniarlugu nassuiaavoq. Qulakkeerneqarsinnaapput avatangiisinut sunniutissaat minnerpaaffissaminiit soqassanngitsorluunniit eqqissutsimut allanulluunniit tamaat inatsisit malillugu qulakkeerneqarsinnaappat, taava uanga tapersissavara. Taseq aatsitassarsiorfissamut qitiuvoq, tassami Greenland Minerals akuerutissat sinnikuinut akuiarnerlukuusivittut atorniarpaat. Tassani ukiuni 10.000-ini atasinnaasumik sapusiortoqassaaq, tatsip aappaa akuiarnerlukuusivittut atussalluni aappaalu kemikaaliat sinnikuinut atorneqassalluni. Avatangiisinut aqutsisoqarfiup siunnersortaasa tamanna piviusorsiortuunnginnerarlugu aatsitassarsioqatigiiffiup nalunaarusiatik nutartinngikkallarmassuk siusinnerusukkut isornartorsiorpaat. Arlaatigut nuna sajulissagaluarpat taamatullu ajoqusiissagaluarpat tamanna Narsap eqqaani avatangiisinut kingunipilussinnaasoq siunnersortit ernummatiginikuuaat. Taamalu pisoqarnissaa qularalugu aatsitassarsioqatigiinnit eqqissisaapput. They may sound scary, but the reality is Tusaallugu immaqa ernumanarsinnaavoq, piviusorli unaavoq avatangiisinut peqqinnissamut sillimaniarnissamullu ernumanissamut tunngavissaqanngitsumik atorneqalersinnaagamik. Kuannersuarni suliniut pillugu tamanut tusarniaaneq Naalakkersuisut decembarip 17-ianni aallartippaa marsillu 12-anut killeqarluni. Avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane ilanngutassiami saqqummiussamut tunngatillugu KNR-imit oqaaseqartinniaraluarparput, tamannali iluatsinngilaq. Kuannersuit pillugit oqallittoqaleruttortoq Naalakkersuisut franskit aatsitassarsioqatigiiffiannut Orano Mining Limitedimut nunatta kujataata Kitaani kujataatalu kangiani uranimik ujaasinissamut marlunnik akuersissuteqartut Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Peqatigiiffiit politikerillu qassiusut uranimik qinngorninik ulorianartunik mingutsitsisoqarnissaa ernumassutigalugu suliniut taamaatiinnaqquaat. Orano Mining sumiiffinni marlunni misiliummik assaanissamut akuersissuteqarfigineqarpoq. Siulleq nunatta kujataani Arsuup Kangilinnguillu avannaaniillunilu Narsarsuup avannaaniippoq. Ingerlatseqatigiiffiup sumiiffimmi uranimik nassaassaguni piiaanissamut akuersissuteqarfigineqarnissartik naatsorsuutigisinnaanagu akuerinikuuaa. Kitaani raajartassat 2021-mi 115.000 tonsiunissaat Naalakkersuisut aalajangerpaat. Taamaalilluni Kitaani raajartassat ukiup siulianut sanilliullugu 5.000 tonsinik amerlanerupput. Tunumilu raajartassat 7.000 tonsiussasut Naalakkersuisunit aamma aalajangerneqarpoq. Raajat 2.600 tonsit EU-mut ukioq manna aamma pisassiissutaagallarput. EU-mik isumaqatiginninniarnerit suli naammassineqanngikkaluartut pisassiissutit aalisarnermut suleqatigiinnissamut EU-mut isumaqatigiissut naapertorlugu taama inissinneqarlutik. Canadamut aamma raajartassiisoqarpoq, raajartassat ukioq manna 1.223 tonsiunissaat aalajangerneqarluni. Tuluit Nunaanniit coronavirusi tunillaasuutianerusoq peqqutigalugu malittarisassat sukaterneqaqqipput. Inuit tunillatsissimasumik qanimut attaveqarsimagaangata ulluni 14-ini mattusimatinneqartalissapput, aatsaallu ullut 14-issaanni covid-19-imut misissortitalissallutik. Peqqinnissaqarfimmilu suliaritittussanut tunngatillugu pingaarnersuisariaqalersimallutik Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerminni ullumi nalunaarutigaat. Så giver vi patienten ikke sådan en maske på, men en kirurgisk maske. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut tamarmik peqqissereeraluartut Danmarkimi pissutsit peqqutigalugit Naalakkersuisut sukatereqqipput. Inuillu coronavirusertumik qanillisaqarsimagaangata ulluni 14-ini mattusimasassasut maanna peqqussutaalerpoq. Inummik tunillatsissimasumik nunatsinnut tikittoqarpat, qanimut attaveqarfigisimaguniuk taanna tunillatsissimasoq, ullut 14-it angerlarsimaannaqqusaassapput. Angerlarsimaqqusaanissamullu piumasaqaat siusinnerpaamik aatsaat atuukkunnaassaaq ullut 14-issaanni tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqalersimappat. Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermit ulluni tallimani angerlarsimaannarnissamut piumasaqaat allanngortinneqanngilaq. Peqqinnissaqarfimmi sulisussarsiorneq ajornartorsiutaalermat nunatsinni suliaritinnissaagaluit ilai kinguartinneqartariaqalersimapput. Pinasuartumillu suliaritittussat soorlu kræftimik napparsimasut allallu katsorsartinnerat ingerlanneqaannassasut erseqqissaatigineqarpoq. Soorlu kræfti assersuutigalugu. Taavalu allat pinasuartumik suliaritittariaqartut Danmarkiliartussat aamma pineqanngillat taakku. Taamaammat taakkua ingerlaannassapput. Ukuukkua nalinginnaasumik suliaritittussat immaqa inuunermut ulorianartorsiortilertitsisussaanngitsut pineqartut. Tapivakkit. Akiuussutissamik kapuuinerit peqqinnissaqarfimmut aamma immikkut suliassaammata suliaritinnissat pinasuartuunngitsut kinguartinneqartariaqarsimapput. Pitsaanerpaamik kiffartuussineq ingerlanneqassaguni pinasuartunut assigisaanullu sullissineq ukkatarineqassaguni taamatullu akiuussutissamik kapisinerit qulakkeerneqassappata taamatut pingaarnersiuisariaqarpugut. Akiuussusersuinermullu saasaagut maanna akiuussutissat 3800 missaanniittut tikissimalerput. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu utoqqarnut peqqinnissaqarfimmilu sulisunut maanna akiuussusersuisoqarnikuulluni. Sapaatip akunnerata tulliani Ilulissanilu Nuummilu aappassaanik akiuussusersuisoqassaaq. Siullermeerluni akiuussusersuinerit Nuummi unitsinneqarallarput. Akiuussutissanik pilersuineq pilersaarutaasumit annikinneruvoq. Aammalu tullissaanik akiuussutissat pineqarsinnaasut qaqugu pisinnaaneri nalorninarlutik. Danmarkimiit nunatsinnut angalasussat kingulliit tallimanngormat tikittut peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Nunatsinnullu Danmarkimiit angalarusuttut februaarip aallaqqaataaniit februaarip 28-ata tungaanut sullissivik.gl aqqutigalugu qinnuteqaateqarsinnaapput. Tuluit Nunaanni covid-19-eqarlutik toqusut 100.000-it sinnerlugit nalunaarsorneqarsimalerput. Inuttussuseq aallaavigissagaanni Danmarkimut sanilliullugu sisamariaammik amerlanerullutik. Napparsimallutik toqusorpassuit tamarmik alianartumik oqaluttuassartaqarput. Qimagaasullu ilagaat 86-inik ukiulik Gordon Bonne. Taassuma ukiuni 63-ini nuliani Muriel coronaviruserluni toqusoq siorna annaavaa. Nappaallu tuniluutsinaveersaarniarlugu coronavirusimik toqquteqartut ilaqutaasa takoqqusaasanngilaat amerlasuutigullu nalinginnaasumik ilisisoqassanani. Gordonip nulia toqummat aamma taama pisoqarpoq. And then we had to stand in the car park. Biilit unittarfianiiginnaqqusaavugut inuillu nalusatta nuliama illerfia ikuallaaviliaallugu akiaraat isiginnaaginnartariaqarpara. Kingullermeerlunga takuara illerfia tarrimmat. Taama pisoqartussaanngikkaluarpoq kisianni tassa piviusoq taamaappoq. Maannalu misigaanga inoqajuitsumi nalorninartumilu inuullunga. Toqusoqartillugu nalinginnaasumik eqqaaniaalluni ilisisoqartannginnera amerlasuunut kingunerluttoq qimagaasunik namminneq kajumissutsiminnik ikiuisartuneersut cruisimeersut oqaatigaat. When funerals have been disrupted, when they've not been able to Ilisisoqarnerani qanimut peqataasoqartinnagu imaluunniit videokkut malinnaasoqarsinnaanngikkaangat tamanut artornarnerusarpoq. Sivisunerusumik sakkortunerusumillu aliasuttoqalersarpoq kiserliornerujussuarlu misigineqartarluni. Ilisisoqarsimatillugumi eqqaaniaasoqarsimatilluguluunniit qimaguttoq pillugu eqqaamasat qaffakaasarput, peqataasut qimaguttoq pillugu eqqartueqatigiissinnaasarlutik. Aamma qimaguttup qanoq pingaaruteqarsimatiginera sulilu pingaaruteqarnera eqqartorneqarsinnaasaraluarluni. Nunarsuarmi inuit coronavirusimik maannamut tunillanneqarsimasut ippassaq marlunngornermi 100 millionit sinnerpaat, taakkunanngalu 2.150.000-it toqusimallutik. USA-mi ilisimatusarfiup Johns Hopkins Universityp nalunaarsugaasa tamanna takutippaat. Tunillanneqarsimasutut nalunaarsorneqarsimasut sisamararterutaasa missaat USA-miipput. USA-mimi maannamut tunillanneqarsimasut katillutik 25,3 millioniummata. USA-mi innuttaasut 330 millionit missaanniipput. Indiami inuit coronavirusimik tunillanneqarsimasut 10,7 millioningajaapput. Brasilia nummer 3-tut matumani inissisimavoq. Brasiliamimi inuit 8,9 millioningajaat tunillanneqarsimammata. Maanna nunatsinnut coronavirusimullu tunngassuteqanngilluinnartumut naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Kommunimut aprilip arfernanni qinersisoqalerpat ileqquusoq malillugu ilagiit sinniisaannut aamma qinersisoqassaaq. Ilagiilli sinniisaannut qineqqusaarluni sassartarneq ukiuni kingullerni soqutigineerukkiartorpoq. Ilagiillu sinniisaannut soqutiginninneq annertuseqqissasoq biskoppip neriuutigaa. Ilagiit sinniisaannut qinersinissamut qaammatit marluk sinnilaaginnarpai. Ilagiit sinniisaannut soqutiginninnerup ukiuni kingullerni appariartuinnarnera biskoppip miserratiginngilaa. Tassa miserratissaanngilaq ajoraluartumik ukiuni kingullerni soqutigineqarnera apparaluttuinnarsimasoq. Aamma taanna paasivarput tunngaveqartoq ilagiit sinniisaannut atugassarititaasut pitsaannginnerannik aallaaveqartumik, oqartussaassutsimikullu killeqarpallaartutut misigisaramik. Ilagiit sinniisaannut kingullermik 2017-imi qinersisoqalermat Ittoqqortoormiini sassartoqarsimanngitsoq KNR-imi taama allaaseraarput. Tamannalumi erloqinartuusoq biskoppip erseqqissarpaa. Erloqinartorujuuvoq Ittoqqortoormiini palaseqarnatalu, ajoqilu utoqqalisoq taamanikkut sulisoqarnikkut ajornartorsiornikuuvugut. Taamaattumik massakkut domprovsti provsteqarfimmi ilagimmagu Ittoqqortoormiunukarpoq kajumissaariartorluni. Taamaattumik biskoppeqarfik ilagiit sinniisaannut qineqqusaartunik sassartitaqarnerujumallutik immikkut iliuuseqarput. Ukioq manna biskoppinngoqqammernera iluatsillugulu pusiatsi nutaami aningaasanik immikkoortitsivugut ilagiit sinniisaat sulinerminni atugassaat. Taava aamma ukua qinigaasussaat nutaat suleqatiserivakka siunissami ilagiit sinniisaat atugassarititaasut pitsanngorsassagutsigu qanoq isikkulimmik aaqqissuussigutta periarfissaasinnaanersoq. Ilagiimmi sinniisaat najukkami ilagiinnut pingaarutilittut inissisimapput, palasimik atorfinitsitsisoqassatillugu pingaarutilimmik inissisimaffeqartarput, aamma sumiiffimmi ilagiinnut susoqartitsinissamik suliaqartuusarlutik. Taakkoqanngippallu nunatsinni ilagiinnut oqartussaasoq ataasiinnanngoraluttuinnassasoq biskoppip oqaatigaa. Ilagiit sinniisaannut ilaasortaqartoqanngippat, annilaanganartorusinnaavara qulaaninngaanniit biskoppi pissaaneqaraluttuinnassasoq. Tassa ilagiit sinniisaat qinigaanikkut periarfissaqarpoq soorlu naqqaninngaanniit inuit namminneq qanoq itsitserusunnera aallaavigalugu isikkulersueqataasinnaalluni. Taamaattumik ilagiit sinniisaannut sassartoqarluarnissaa biskoppip neriuutigaa. Pinngitsaalisinnaanngilakka inuit kisianni nerioqaanga, malugisinnaasaqakku, inuusuttut nalornisartut aamma qanoq iliorsinnaanerlutik. Amerlasuunik suleqatissarsisinnaagutta tassuunakkut taava uagut biskoppeqarfimminngaanniit atortussaannik nutaanik ilagiinnik sammisaqartitsinermi isumassanik immersornissaanut sanaartornissarput aallarniarparivarput. Sumiiffiit, nunaqarfiit illoqarfiillu amerlavallaat ilagiit sinniisoqaratik maanna ingerlasut biskoppip Paneeraq Siegstad Munkip aamma oqaatigaa. Qanorooq maanna naanialissavarput, aqagumut silassamik ilimasaarut Megan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.